pagka ni Idol Dennis Kamen. Talo nga kabarbaro nga facility iti alaw iti porba anoloktan iti Kalman subanong aldaw sakbay iti ibapanaw iti pwesto ni Lawaga City Mayor Michael Kion. Umuna iti panakolokatan dati Lawaga City Vehicle Impounding Compound na masarakan iti Lawaga City Central Terminal. Dito iti pagkabilan dagitay luglugan nga involved iti vehicular traffic accident. In daluwan ti Mayor ken ti head ti DPS para palang ati panakabendisyon ken ti panakalukat datoy baro nga facilities nga pagginan dagiti luglugan nga na aksidente iti siyudad ti Lawag. Megadwa datoy Adolescent Health and Development and Youth Center nga masarakan iti DepEd Lawag City iti Barangay 23 San Matias Lawaga City. Timulong pay iti Biang iti City Population and Development Office kastamit iti CHO para palang kadatoy panaypaay iti atensyon kadatoy tutubo nga adang iti physical, mental ken emotional problem ken adang iti social needs para iti inda panagdakkel. Ti offer iti city government iti life skills health mental health and sexual and reproductive health education karagitay so aming agtutubo nga masabo iti kastoy nga atensyon. May katlo datoy panakulukatan iti kabarbaro nga la Farmers Livelihood and Training Center manipod ti City Agriculture Office ti Barangay Kamanggaan. Nagyaman ni Miss Sheila Opelak kadatoy baruta nga facilities nga isot ti pagtrainingan dagiti farmers iti siyudad iti Lawag. Ti punto no sar kadto banag ket agapo ti RA 7171 124% Development Fund nga nalukar manipod ti Lawag City Government. Una ti Mayor amin dagiti nga proyekto ket babayan ti Nasitibo City Government ken kasamiten dagiti timultulong pay ti panakonbukal dagiti programa iti siyudad ti Lawag. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.